ubuheruka muri kirukuri. Erega batuje kuroba ikiyaga baje kwitunyaga. Oya. Banzura indire gato. None ndakubaza. Uri kuvuga bimwe by'abafumiseri? None kubera iki birukanya abarengero gusa. Umviriza abasha. Ariko ivyo muvuga sibyo. Oya nukuri. Je ndazi ko hariho n'abaseruko bahagaritse. Vyavuye bigenda gute? Umviriza mwipenga bajya baraje kandi ntagiye numwe agira ubwoba. Okay, aho tuzumva kumwe. Uno musi gihute kirameneka. Nitera bahumbe. Beko mbona mwashuha ibite byacu namahoro. Ninzi abayenzi k'ikiyaga y'icurani mwenyene. Ivyo navyo ni. Aba ikino. Mwinjira he ndababwiye mwinjira he aha mutamuka umubyimba nta burofa erega bya bintu byakomeye none mugira mutubuze kuroba oya umbe tumvikane hari ingorane izihe ko mutazivuga none ako karengane mushabwira abarengero ntidushobora kukemera none mwebwe murafite uburenganzira bwo kugara ikiyaga rero mwari mushogomanze ngo muje kuro barabahenze bidahenzutse nituvaha none ndababaza muraba neza mwosanga hari kureba abaseruko bonyine nta barengero barimo twe nabo tuzi rero mbego mushaka kugira abanyabwenge n'amake umviriza tubise twikorera akazi nimba mufise ikibazo abarongoye izine murabazi genda mubabazi ego turabazi nyene ko ari abaseruko biwanyu wewe baza mutwice hama mwinjire mu kiyaga none mushaka kuvuga ko utaroba hari abagabo ntiyagwibara mbega ivyo mbona ni biki turatumbeye kuguye na journaliste arabibonye reka bija habona aho byabereye ni kera habaye iki none ko mbona umengo mwashamye twenga tugishaka turoba tugashora amafi kuri izindi ubu rero baduhagaritse hasigara abaseruko gusa ico ni kinyoma mu bahagaritse harimo abaseruko n'abarengero no mu basigaye nuko nyine baza mumviriza none uwo bazabarongoye izindi ivyo muvuga bo vyemeza gabundi nawe ugiye kuduhaririza twari tuzi ngo uje kutuvugira yesu kubahaririza mugabo nawe banza kubaza neza numva ivyo ari ivyo tubise twigwanire we twamaze kumva aho uhengamiye karibu journaliste. Merci beaucoup. Mbese kuzindutse ubwo nuje kurako dutonda ku masaha. Akomana gipezora hamwe nzora n'ukuri ni mureme imitima nisubire mu ndagese njoge mu kwabo w'abacenge. Karibu rero. Aho ducane. Indira gato ndaguhanagurire iyo nturabona ariko nawe simbona no gucafura itaji cafu. Oya niyo mbona nakavumbi kajako. Exagera. Kagucafuriza impuzu. Merci. Entretenir. Uraberewe cyane. Ndagarutse ibyo nibyo byawe. Merci beaucoup mana kugushimira baba binyica jewe erega iyo tuje kuraba abashef mu kunyere bigenda ibyo binukanye nyine none tugufashije hewe aha rero ubona jewe nje kwironderera amakuru mu bisanzwe nahinje kurondera umuco ku byaraye bibereye kumweha emwe oya narabyumvise ko igoro haswe yo reka mama muntu mugariro mbaze ibyo ushaka byose jewe ngaha ntaco ndaguhishe none gipenda kubaza byo bari byo ko hari abo bari basanzwe bashora amafi ngaha mwahagaritse yego cyane ibyo nibyo kubera ingorane zine itagishobora gushora amafi hanze twabaye turabahagarika mu kurindira ko dutorera inyishu cyo kibazo biravugwa kandi ko ho bahahagaritswa abarengero gusa nimba ari byo
vyoba vyavuye kuki oya sivyo na gato kanyenyeri bisure aha ndashobora kubaha urutonde rw'abahagaritswe n'abasigaye hose murasanga bose ariko n'abarengero n'ukuri okay none mbega muba mwisunze iki mu gutora abahagarikwa n'abasigara urumva hariho abarovyi izina yari yahaye ingurane zo kugura ubwato ego ndabizi abo rero nibo twasigaranye kugira ngo babandanye bariha amadeni none muremeza yuko muri abo harimwo abaserukwa n'abarengero yego ngiyo liste nayiguhaye ndetse naranayimanitse uwushaka wese arashobora kuyiraba none bigenda gute ngo abantu bahakana ibintu biboneka nk'ibi erega kenshi iyo abantu bari mu buzima bugoye birashika bagatisha vuko badasangiye umuntu ubwanivyo nibaza ko nivyo byabashikiye yego ubundi iyo ibintu bikorewe ku mugaragaro imyidogo yategerezwa kuba mike mu n'ubundi amfate jewe nta kintu na kimwe nakorera ku mugaragaro amafaranga yose ya izine nderekana ingene yakoze wanashaka ndabikwereka ki yego vyo mjo ndabita shaka werekera ivyo nari nkeneye kumenya vyari vyo gusa oya ko waje ngaha reka ndabikwereke byose yego wabonye n'amaraporo financier kwezi ku kwezi ndabibona nderekana yaja ku mishahara loyer ayo guhemba abashobora amafi yego ndabibona no kubungabunga amamashini yego kabisa je mbona biri kira bitonze neza yego urazi ko mpora ndanabimakana kuri izina abashaka bakabisoma yego ndabizi narabibonye navyone voilà amakuru nayo rero kanyenyeri izina iriho ku neza abanyarusangi bose nta vyankunzi bija mu rugo urakoze cane gipe reka iyi nkuru ce nkoroka nyarutse ubunyene ndayiposte asha ndabe ko ibibuha vyogabanuka ko birarenze merci beaucoup kanyenyeri merci à vous bibasha rudagara wewe uje ngaha kwitwarira ndi no musko nazindutse nakira bitwara gusa burya nje kwitwarira wewe konye imyakazi namara none bose yego ni sawa banda bandika iketerero ryo gusaba oya bo mpa kukagwa gucyo nyene oya boss yashumira karanyishe ni wa muntu araheza gukora bwa bwato ayuzanye no kubaza iby'ubwato yego je mu rumenga imisi yabaye myinshi pfuma sumbwira nje kubwikwirekeranira reka shara udagara kwitwengera hashobora ronde ikindi ukora ibyo ubwato vyihotse ndavyoze ka boss yego oya honyene nyene ubu niho hageze gukora nawe ngo ndavyoze none ukora gute atabwatugira uzohabura beshigira none none ko bahaye mwotsi uje ko twara tumwemera byagenze gute umbiza rudaga ahubwo naye bagiye urambabarira ujya ubwato ni futi yego ni futi gute basha yarankuri inkoni ku gishitsi ngo nta n'amafaranga yanjye yigo ratora ivyo birabaho yego none bwapfuye iki reka ashaje we sinko nico mvuga ngo moteri yatabaga yesha yarondera amafaranga basi bosi ukurindi moteri reka unshiramo ntaraheze asha ngo n'igiti bukozwemo asha ngo ni cha fake asha ngo carabunzwe yego mbibashe ibintu bidushikiye nibiki wonyine twebwe nitwari kuri ise bazobandanya gufurumisa amafi kuri izine yego ndabizi mbwo urumva ko bidashoboka gute ahubwo no kubyaga ipe bakaba ubundi bahashira yego oya ndagusabye ivyo wumva uko kubivuga uvuga kandi byabaye umviriza boss hari cyumbiro kinjemo reka basi nje kuraba muri bajyanye uwo kotesha ubwato barya bahagaritswe sa nasoni isoni ziki ibyo uvyuka garudaga none ubundi bwo ntibicanye uretse ngwane bafise ahubwo uronka n'umukotera yo bato rudaga honye barashavuye ko yabahagaritswe naho ngo ugenda ngo duhe ubwato twikorere urarinda wa muhungu none ikibazo ni kinga boss kizi nubigura aho zi ahubwo ndukomeye wewe je ndakomeye ubu rero ushaka kubakora mu nkovu oya ibyo ntabyo nokwemera jewe usuku bakora mu nkovu boss none aho kwicara nibuvuma ronka basi nutwo dukeyi ibyo ntibishoboka mbere ibyo ntunabibandanye no kuvyiyumvira none jewe ncambo wandika boss uzi ko ari byo byari bintunze ubu ncambaho gute mbega sharudaga icyo kibazo wumva nocishura gute ufite ku mutwe urabe ikindi ukora ikindi cyahe none w'iby'ubwato uduca ubigenda gute nanjye ntabyo nzi
yo mana ndarusha ibintu nashobora kukubwira sha nukuri ari biraboneka no mu masoko yishwe n'uburuhe niwe akagasoda basiga kanyitse yakubyohera none wagize akazi kenshi akazi koko nibisanzwe ahubwo ahanini duhishwa n'ingorane zirajya kuri izi yewe kuri n'ubugesera ahubwo polisi nawe ho warahatswe wa munsi mako kurara mu biro nukuri waraciye mu menyo iyo ntatabaza gite kari kambaye nukuri mbe none yaciye abigenza gute uwo mugabo ngo yari yarunguye bya grave apana bisanzwe n'umugore yaramurahiye ko atahava oya reka kujya gipeci yakora mu mufuko sharaba sha nawe nyene ararushe n'ukuri kw'Imana kuruha yewe gusa ico ndamukundi urani igihe cose nkeneye inkuru arayimpa ku burebure atanangoye gipagorana oya n'umuntu mwiza ivyo ntibibahiwe yaba byoshoboka birayogurisha nizo yambaye kugira ibintu bigeze neza ego vraiment nta na kimwe ubeshe umva nta na rimwe ndamusaba inkuru ngo yange hari abandi bobohewe niruka inyuma amezi n'amezi bikarangira bananyemye n'inkuru reka sha aho n'ibindi bindi none gipe icyo yo kwimafisa n'igikere ari urantanguye ari wowe urantanguye aho urashatse kuvuga iki sama wanje nihore turazi nanye nshatse kuvuga zokikubwira hanyuma sari nukuri ivy'amablage tubishire ku ruhande apa ibyo wiyumvira ntazi jewe gipakorera ku mugaragaro n'ukuri asha urabona neza ko atakintu ahisha cerekeye izindi sha nukuri je na jewe dukorana ndabyemeza ijana kwijana nukuri twese turabishingira intahe ntiwumva je narenze aho ngugira wihakana oya gipe niwe muntu wa mbere akorera ku mugaragaro muri resto ya izine arakubwira ko atana kimwe cyo guhisha kihari naje nuko nyene yambwiye abandi ofete kubera utunyanga twabusanga bakora umurondeye ku makuru aragukwepa akagukwepa ukabibona neza kari karagukwepa ku mugaragaro biboneka none wumva yoza kukubwira iki kandi ataca afise gipe rero suko cy'abantu n'ukuri barantangaza ikintangaza muri byo byose nuko hatabura bamwidogera naho biruko abidoga bobo ntibabura abantu babo bariko baramurenganya brema gipe iwe nta bintu bya mwana wa mama bibaho oya goshe no muri interview yavuze ko atahagaritse abarengero gusa nkuko babimwagiriza oya ibyo ntashobora ujya n'umuhuza akwije amakondizi bose bafata co kimwe ukuri kw'Imana bijya bigorane vyama kuyizine nibihere turabe ko yoronka gahenga sha nukuri ingorane zose araharuhiye gipe nta ruhara zifisemo na ruto byose byavuye kuri burya bwato batwivye emwe Alice antu kawe uri mieux place kuvyerekeye kubona ingena akora voilà je dukorana imisi yose ndamushingira intahe twese kijya kibanza arimo aragikwiriye kabisa nukuri twizere ko ibintu bizoteba bikagenda neza ahubwo azohatera umutwe nge gatoshanitsa allo oui ego nije kanyenyeri pardon bonjour monsieur le brigadier ok mushaka kugira declaration kuri Canweb TV ntangora nta kibazo jewe nzoba mpara umwanya wose ego sawa merci bebashi declaration yerekeye ibiki gita amakenga Bebashagira shikiritiki mu kurindira kumenya uko bizokurikira reka tube turasumira intererano mwatanze ku gice giheruka ariko nkuko dusanzwe tubimenyereye reka twibukanye akabazo kari kabajijwe Condo ntariko arabona ibintu nkuko abandi barengero bagenzi we babibona ku vyerekeye amashirahamwe y'abarovyi yahagaritswe mbega umuntu yamufata nk'umuhemu sigura intererano z'uno munsi katuzihere kuri engineer bukuru Jean Bosco n'umwigisha kuri LTC mu Rumonge yagize ati Condo kuba atabona kumwe nabo basangiye imigugu kijanye n'amashirahamwe y'abarovyi subugararije na gato ati kuko umwe wese abakwiye kugira umutima nama agakoresha ubwenge mu gufata ingingo mu gihe hari akamubakiye ataravye ko benshi mu bo basangiye umugwi bahurije ku ngingo imwe ari benshi ati kuko bashobora kwihinda ariko habayimwo ububibona kundi bashobora gushira ubwenge ku gihe bagaheza bakigarura ati muri kahise twaragiye tubona ugwaruka rwagiye rujana nyabahururu mu gushigikira ivyiyumviro vya bagenzi babo batabanje guhanuza umutima bikarangira ubuzima bwabo babutaye mu kaga ati rero Condo nta kosa na rimwe afise naho yorabwa ari bina bagenzi we niyoca arya umunwa ngo areke kuvuga ukuri kandi akubona
undi munywanyi yatwandikiye yitwa Afande Pamphile ari mu ntara ya Muyinga yagize ati condo sumuhemu namba atahubwo aratahura neza ibihe bibizi nirimwo ati mu bisanzwe yaba condo bari benshi abo bose ntibaba babona ko condo ari umuhemu. Eric Iranezereje ahi Bujumbura mukaka bavuka ivyanda ku mutumba wa Bugeni ati condo umuntu niyo mufata nk'umuntu w'umuhemu ati kubera atabona kumwe na bagenzi be by'amashirahamwe y'abarovyi yahagaritswe atahubwo yo manza akamwumviriza neza igituma batariko baravyumva kumwe aterega iyo umwasa aronsaho amenera kubera ikibazo cadutse abantu baca bajananya bahururu kubera batamanje gushishoza ku vyabaye ugasanga bibateye izindi ngorane nyinshi ataho twahamagarira abantu bose kwirinda kuja mu migumuko ari kibazo bakize ku vyabashikiye ribagitura ubutungane babatunganirize. Evariste Ndayikengurukiye Bururi muri komine Matana ku mutumba wa Bihanga nawe yagize ati kuba condo atari ko babona kumwe na bene wabo babarengera ku vyerekeye amashirahamwe y'abarovyi yahagaritswe ati ntabwo ari umuhemu na gato atahubwo bene wabo nibo arabahemu kubera bashaka inyungu zabo gusa bagatako bakibagira yuko ari bo bakuye imitahe yabo muri izine bigatuma bidashobora kubakirira bose amafi yabo atahubwo bari bakwiye kuva ibuzimu bakaja ibuntu bakareka kwitwaza ivy'imigwi barimwo ariko bagahagararira ukuri bataravye ngo mugo uyu canke uriya kuko condo abikoze. Undi munywanyi yatwandikiye ni Jean Bertrand Irakiza ava muri komine Itaba mu ntara ya Gitega yagize ati condo bamufata nk'umuhemu kuko batazi ingorane ziri kuri izine ati rero kugira ntibamufate nk'umuhemu ntiyari guca yigumura ngo nuko bamwirukanye atahubwo yari kubasigurira ingorane zihari zanatumye bashobora kugabanya abafournisseur ati kuko bo nyene atavyo bazi nakarengo imyenge y'inzu imenywa na nyeneyo. Shadrake Igihanga mu ntara ya Bubanza nawe yagize ati kuba condo atariko arabona ibintu kumwe n'abarengero bagenzi we ati ntabwo ari umuhemu atahubwo nuko yajijuse akamenya ukuri abandi bataramenya ngo kuko bobo icamoko cyamaze kubanyoha. Reka interano z'uno musi tuzirangirize kuri Jean-Jacques Nsengi aho yagize ati condo sumuhemu namba atahubwo we wabona umuco w'ukuri mu gihe abandi ku maso umengo bifutse ibitambara ati yanka umuntu avuga ibinyoma ati rero abantu bameze nka condo nibo boseruka mu gihe haje ibintu bitandukanye abantu bivuye ku migwi bakomokamwo. Reka interano z'uno musi zigarukirize ngaha ubu naho ni wa mwanya twasomera akabazo ku gice mweje gukurikirana. Akabazo naka gakurikira Kanyenyeri abona ko Gipe ari umurongozi mwiza tubwire n'imiburiburi ibituma bibiri bimutuma amufata uko. Ndasubiramwo Kanyenyeri abona ko Gipe ari umurongozi mwiza tubwire n'imiburiburi ibituma bibiri bimutuma amufata uko. Akabazo murakumvise mukamufite cyo mushikiriza imutwandikire kuri ya numero mumenyereye ariyo 61 ubusa 9 eka nawe wowe wifuza kwironkera ikintu muri kiri kuri kundwi biciye ku muhora wa WhatsApp twandikiye kuri numero 61 ubusa 9 duheze tugushire muri uwo mugwi. Mushobora kandi no kubandanya mudukurikirana ku rubuga rwacu arwo rwa Facebook. Imbere yo kurangiza reka twibukanye ko cyaje gicisha 852 muri rwa rukurikirana rw'igikino muri kirukuri. Murakoze tuzoba dusubira. Cyari gikino muri kirukuri. Muri kirukuri ni misi yose ya mbere igihe cy'isaha 12 z'umugoroba no ku minsi ya gatatu igihe cy'isaha 12 z'umugoroba ku kimenyesha makuru shikiriza.